Tanemmirt i kunwi, yal tikkelt akkagi tzeggirem d imezwura, tettilim yid-neɣ, tettakem-aɣ-id afud, s yis-wen ahat sridat-nneɣ i d-ttalin, yesɛun azal kter. Wetma-tneɣ Malika, azul fell-am tikkelt nniḍen, ansuf yes-m. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m. Azul fell-awen, azul a Maǧid, azul ay izmawen. On est fiers de vous, tamurt n Leqbayel est fière de vous. C'est vrai, vous faites quelque chose de grandiose. Xas Genève tebɛed, ad d-teqreb. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tenniḍ-t-id a Maǧid, wwḍeɣ-d ar srid-agi bac akken ad d-iniɣ, yettlaq ad nruḥ deg waṭas yid-neɣ ɣer Genève. Lḥan akk annect-agi, ilaq ad naweḍ, on les accueille, et plus on est nombreux, et plus l'ONU sera regardante. Ma nella di 50 yid-neɣ kan, ulac win aɣ-d-imuqlen. Mais ma nella des mille, des milliers, et même des centaines, l'ONU ad tmuqel, ad s-tini, ayɣer akka annect-agi lɣaci ttmanifestin kul kul. Donc, ilaq mkul yiwen, atan Ferḥat, j'espère ad iruḥ ad d-imeslay, ad wen-d-issefhem anda tmerkim aman-nwen. Il y aura déjà un car, il y a 55 places. Ma yella aṭas ad d-yasen, nekkini, akken qqaren les Anglais, I hope, j'espère, il y aura deux ou trois cars, akken ad sen-nefk afud i wigad-agi yelḥan, akken ad sen-nini i imeḥbas aql-aɣ dagi, tiwaculin-nsen aql-aɣ dagi, ad nini surtout et le gouvernement algérien, et Lezzayer tamhersat, qui réprime de plus en plus tamurt n Leqbayel, tura ad tt-awin ar lḥebs, même tiyemmatin, ça leur suffit pas, wwin argaz-is, condamné à mort, anin wwin-tt nettat, anda d-ggren warraw-is, là, ils ont dépassé la ligne rouge, plusieurs lignes rouges, ils ont dépassé. Ur ttsetḥin ara. Donc, yettlaq, justement, ad nruḥ deg waṭas yid-neɣ, ad sen-nini stop à la répression. Serrḥet-d i les otages-nneɣ, ffɣet si tmurt-nneɣ. Aṭas n lbaṭel i akka txedmem deg-neɣ. Voilà, donc je compte mkul yiwen, mkul yiwen d aqbayli i yesɛan tamurt taqbaylit deg wul-is, le 27, ad nemlil akk di Genève. Le 27, ilaq ad neččar la ville de Genève. Voilà, tanemmirt-nwen. Merci a Maǧid. Tanemmirt n wigad ay ileḥḥun. Tanemmirt i mmi-s n tmurt-iw ara ileḥḥun. Je suis fière de lui. Tanemmirt. Tanemmirt-im a wetma-tneɣ Malika. Anwa i d mmi-s n tmurt-im, ma ulac ugur? Anwa i d mmi-s n tmurt-im i... Winna n Lemɛatqa. Ah, d nekk. Atay dagi-ni. Sneɛt-iyi-d udem-iw, ad k-d-iniɣ d nekk. Ah, voilà, d acu i k-id-sneɛteɣ udem-ik. Sneɛt-iyi-d udem-ik, nekkini d mmi-s n tmurt-ik. Je suis fière de toi. D nekk. Mačči d kečč. Aql-iyi da. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad nemlil di Genève. Azul fell-am a weltma. Ad nemlil di Genève. Ulac akk. Anṣuf yis-m. Tanemmirt, tanemmirt-im a weltma-tneɣ Malika, tanemmirt akk i leqdic-im i lmendad n teqbaylit, tanemmirt akk i kemmini i iqeddcen dinna di temnaḍt l'Île-de-France, yiwet i d-yettaken aṭas deg wakud-is, i d-yettaken aṭas di texriḍt-is, i d-yettaken aṭas tabɣest i watmaten-nneɣ, aḥuddu aḥunnu fell-am. Gma-tneɣ, neɣ Dda Bujemɛa, azul fell-ak a Dda Bujemɛa, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ, tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik. Akken yuɣal usawaḍ ɣer ɣur-k a Dda Bujemɛa. Azul fell-awen a Maǧid, azul akk akken ma tellam, akken ma tellamt. Tanemmirt-ik i kečč i iruḥen i wakken ad tiliḍ s idis n watmaten-ik. Tanemmirt-nwen. Tikli n yiseɣ, tikli n teqbaylit. D awezɣi ad neǧǧ inekrafen n tmurt taqbaylit, d awezɣi ad nettu taqbaylit. Llan yergazen n tqbaylit, llant tlawin n tqbaylit, akka yettnaḍaḥen s nnif, tirrugza, tissas. Ssarameɣ akk Iqbayliyen ad ilin di ttaɛud deg wannar Genève, ass 27 di septembre-agi. Aḥuddu aḥunnu merra fell-awen, ad ken-tṣer akk teqbaylit. Taqbaylit ad tḥareb fell-awen. Ǧǧiɣ-awen talwit, aql-i ukessar-agi kan, ama yella wa d-yalin nniḍen. Tanemmirt-ik, Dda Bujemɛa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt i diɣen kečč i leqdic-ik. Wellah ar ass-agi ar d-iniɣ d acu i d axeddim-ik deg unabaḍ, d acu i tqeddceḍ. Dda Bujemɛa, c'est un cadre dans la sécurité, d Mass Aselway, d netta i yeṭṭfen la sécurité n Mass Aselway d iseggasen ar deffir. Tajmilt tameqqrant i netta, yegguma ad yeɛyu, yezga ar yidis n Mass Aselway, d netta i yettḥebbiren fell-as. Tajmilt tameqqrant i Dda Bujemɛa d wid i t-icuban. Gma-tneɣ Ḥasan At Ɣazi, neɣ waqila d gma-tneɣ Ḥamid Gerrad. Azul a gma-tneɣ Ḥamid, ansuf yis-k. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ. Gma-tneɣ Ḥamid diɣen d yiwen imḍebber deg umussu tuqqna ugafa n Fransa. Tanemmirt diɣen i akk i leqdic i d-ittak, même netta yefka-asen-d aṭas n wafud i warrac-agi i ileḥḥun ass-agi-ni, d yiwen i yettikkin di leqdic-agi-ni. Ad s-nerr awal, azul fell-ak tikkelt nniḍen, asawaḍ ar ɣur-k. Azul fell-awen merra, tanemmirt-ik a Maǧid, tanemmirt i warrac-nneɣ, nitni ɣ-d-rran, ttarran rruḥ, acu akka xeddmen, ttarran rruḥ aussi Iqbayliyen. Nekk ad d-rnuɣ kan yiwen n wawal, leḥqeɣ-d kan live anga theddrem ɣef le racisme neɣ acu, nekk ad d-iniɣ kan ameslay-agi ad ḥebseɣ, ad ṣubbeɣ, ilaq d lweqt ad niḥbil iman-nneɣ, mačči d wiyaḍ i nekreh. Arrac-agi ma leḥḥun, ssuturen l'abolition de l'article 87 bis, yenfeɛ-aneɣ i nekkni tazwara, imeḥbas-nneɣ surtout, mais ula d Izzayriyen nniḍen ad stenfɛen yes. Voilà, c'est comme ça. Les luttes, même si c'est pour nous, mais sera favorable pour les autres. D'autant plus, nitni leḥḥun pour les droits humains. Même Izzayriyen sahlen aussi, ula d le 85 bis-agi, 87 bis-agi, yeɛna-ten ula d nitni. Ssarameɣ-asen ad neǧḥen deg le projet-nsen. Nekkni nesɛa le projet-nneɣ, le projet amezwaru, ad neḥyu taqbaylit-nneɣ, u ad nili d nekkni, nekkni d nekkni, ur nettbeddil ara. J'ai toujours une phrase que j'adore marteler en langue française, après c'est traduire, je suis ce que je suis et je suis ce que je suis. Donc c'est à l'auxiliaire être et suivre. Je suis, lliɣ, ce que je suis, ayen ttabaɛeɣ, wa ttabaɛeɣ, oui, je suis ce que je suis, wa ttabaɛeɣ ayen lliɣ. Et personne ne peut nous vouloir d'être nous-mêmes. D aya kan ad d-iniɣ a aytmaten, tanemmirt i wigad i k-id-yettɛawanen, tanemmirt i wigad i ɣ-d-yefkan aussi tadrimt par rapport au levée de fonds. Nessaram ad d-rnun, mačči nekkni, i twaculin nṭerrent, ilaq ad tent-nɛawen, c'est ciṭṭaḥ, c'est la participation, c'est la volonté aussi de ce collectif de vouloir non seulement marcher et de briser, faire preuve de courage et de traverser quasiment d'un continent à un autre. Et ssaramen aussi, fkan si lǧehd-nsen, si lweqt-nsen, ǧǧan tiwaculin-nsen, u ssaramen aussi Leqbayel ur zmiren ara ad lḥun, ad xedmen, et cetera, zemren ad ɛawnen tilawin, les familles imeḥbas. Ssarameɣ ad d-ternum akken ad naweḍ ar ssuma-nni, ad tt-nceggeɛ. C'est pas trop demandé. Acu ad d-iniɣ, ṣaḥit, tanemmirt i wigad i ɣ-d-ifkan afud, wigad i yettruḥun, quand on demande, on sollicite, ayen ixuṣṣen yiwen ad iruḥ, tout le monde se mobilise sur les lives. Acu i ferḥeɣ ayen din, mbeɛd l'action-agi tefka-d yelli-s, ass-agi, ussan-agi ad d-lḥun, azekka 30 n Kanada, di Kanada. Voilà acu i d-iwin warrac-agi, d acu la conscience i d-iwin. On espère que tous les citoyens kabyles soient concernés par leur kabylité, de ce qui se passe en Kabylie, et se mobilisent. Axaṭer, akka i d-qqaren zik, iẓerman-ik ma ffɣen, ma ur terriḍ ara ulac win i k-nerren. D lweqt tura nekni Iqbayliyen ad nemlil, u ad nferẓ taswiɛt, u ad nẓer s ara nelḥu. D aya kan ad d-iniɣ, surfet-iyi. Je suis émotif. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥamid, tanemmirt i wafud-agi d-tettakeḍ, dɣa ama i warrac-agi-ni, ama i teqbaylit s umata, ama d leqdicat akk i txeddmeḍ deg iseggasen-agi akk iɛeddan, u mazal ur teɛyiḍ ara, aql-ak mazal tbeddeḍ ara txeddmeḍ ɣef teqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, gma-tneɣ Ḥamid. Gma-tneɣ Ḥasan At Ɣazi, azul fell-ak, ansuf yes-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik telliḍ gar-aneɣ. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, a gma-tneɣ Ḥasan, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen d-nnan watmaten-nneɣ. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt f l'émission i txedmeḍ, tanemmirt, ur ẓriɣ ara ma din i telliḍ akked d imeɣnasen, l'action. Cukkteɣ aql-ik dinna, xaṭer tu es en direct. Atnad watmaten-nneɣ, atnad. C'est bien, ur fhimeɣ ara live, mais tura ẓriɣ i wakken aql-ik dinna. Tanemmirt-ik tameqqrant imi terziḍ ar watmaten-nneɣ. D acu ara d-iniɣ, Salim Afan? Acu ara d-iniɣ ar Maǧid? L'action yecban tagini, c'est l'action, heureusement d'ailleurs, llan Iqbayliyen qui sont vraiment faqen i txazabit, faqen i wacu d-ileḥḥun ar tmurt taqbaylit. Di Makka, heureusement tellam, heureusement tellam, heureusement nella, heureusement llan yemdanen d temdanin i iqeddcen i lmend n teqbaylit, heureusement llan igad i d-yessakayen Iqbayliyen, heureusement llan igad i d-yettaken tiktiwin amek i ilaq ad neddu i wakken ad naweḍ ar tlelli-nneɣ, ad naweḍ ar lebɣi-nneɣ, ad naweḍ ad d-nawi la liberté-nneɣ di tmurt-nneɣ, ad naweḍ ad nṛebbi tarwa-nneɣ ɣef yiseɣ aqbayli, ad naweḍ ad nexdem ɣef tmurt-nneɣ, ad nesɛu azref di tmurt-nneɣ. Heureusement llan Leqbayel-agi akkelli, ama d irgazen ama d tilawin. D acu les actions-agi, le but amenzu, c'est de sensibiliser Iqbayliyen nniḍen, axaṭer c'est pas vraiment l'international, neɣ l'ONU, neɣ les Belges, neɣ les Français, neɣ d acu, ad nsensibiliser tamenzut imdanen-agi i ixeddmen les actions am tigad-agi, nekkni i d-izakan udmawen-nneɣ, nhedder-d akkelli ɣef wayen ay iḍerrun akk ɣef tsertit n tmurt taqbaylit, i wakken kan juste ad nesɛeddi amisaj i Iqbayliyen nniḍen, i watmaten-nneɣ, i tyessetmatin-nneɣ, i wakken ad ldin allen, ad ldin allen ɣef wayen ay iḍerrun di tmurt-nsen, ɣef wayen ay iḍerrun mgal tarwa-nsen, ɣef wayen ay iḍerrun deg ugdud-nsen. Labeɛda, l'exemple amenzu d les détenus-agi i wwin s tteɛdiya tameqqrant, wwin-tt avec une agression phénoménale, ama d irgazen ama d tilawin, rran imdanen ar lḥebs ur xdimen ara, rran imdanen ar lḥebs ur sɛin ara d acu n ssiya i xedmen, nnan-d kan nekkni d Iqbayliyen, nebɣa ad nidir s teqbaylit-nneɣ. Ssawḍen arma rran ura les condamnés, vraiment, les condamnés à mort, d ayen jamais yeḍra-d irkelli di tarix n tmurt taqbaylit. L'action tamenzut i bɣiɣ ad d-iniɣ, gma Lmajid, c'est que on est là, neɣ atmaten-nneɣ à travers l'action i xedmen, on est là déjà, i wakken ad nelli allen i Iqbayliyen, imi medlent wallen, imi mazal qqaren-as aɛqel ḍman tifrat deg wayen nniḍen, alors que timhersa tezga-d ɣef yiri-nsen, ɣef yiri n tarwa-nsen, ɣef yiri n watmaten-nsen. Alors, bac akken ad nili, amek ara d-iniɣ, dans une démocratie, neɣ dans une atmosphère de liberté, dans une atmosphère de culture mutuelle gar-aneɣ, yakk Iqbayliyen s umata, ilaq ad d-rren s lwelha-nsen i temhersa-agi i d-yellan gar atmaten-nsen, axaṭer azekka ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tasertit di tmurt ideg tella tmersa yecban tagini, ur tezmireḍ ara ad tnaqleḍ tiktiwin-ik di tmurt yecban tagini, ur tezmireḍ ara ad tnaqleḍ, ad tawiḍ, ad tavansiḍ ar zdat am kečč am yegduden nniḍen di tmara yecban tagini. Donc, l'objectif amenzu, c'est pour sensibiliser agdud aqbayli, agdud aqbayli s umata, i temhersa-agi i d-yellan mgal tameslayt-is, mgal les droits-ines, mgal ayetma-s. Avant de passer à autre chose, avant de passer à l'ONU, avant de passer i yegduden nniḍen, i wakken ad asen-nini aql-aɣ d agdud yettwaḥeqren di tmurt n Lezzayer, ilaq ad nezwar seg watmaten-nneɣ. Atmaten-nneɣ iɣelqen allen, atmaten-nneɣ yessusmen, atmaten-nneɣ yerran iman-nsen ur walan ara, atmaten-nneɣ yerran tamhersa-agi d aḍu kan i d-iɛeddan, atmaten-nneɣ i yettun igad inuḍḥen qbel annect-agi-ni, igad inuḍḥen ɣef tmaziɣt, igad inuḍḥen ɣef la laïcité, igad inuḍḥen ɣef la démocratie, igad inuḍḥen ɣef les droits de l'homme, ɣef les droits de la femme di tmurt-nneɣ. Annect-agi irkelli yedda-d deg wannect-agi di les actions i xedmen aseggas-nni les militants n tmunent, les militants de la liberté, les militants n le MAK, les militants n tmunent n tmurt taqbaylit, d izerfan n Yeqbayliyen i ṭṭalaben s umata, mačči particularité, c'est pas une particularité, c'est pas une signification d'un groupe, au contraire, ay atmaten, donc, ilaq ad nsensibiliser Iqbayliyen-nneɣ d imenza, ilaq ad nsensibiliser tilawin tiqbayliyin, irgazen iqbayliyen, ɣef wannect-a iḍerrun mgal agdud-nsen, axaṭer ass-agi-nni teḍra-d temhersa-agi mgal kra n yemdanen i yesɛan lkuraj, nnan-d nekkni d Iqbayliyen, ad neqqim d Iqbayliyen, ur nezmir ara ad nuɣal d ayen nniḍen. Azekka tezmer ad d-tuɣal ɣef igad-nni yessusmen ass-agi-nni, ɣef igad-nni ur d-nerri ara lwelha-nsen ɣef wayen ay iḍerrun ass-agi-nni. D annect-agi d lmessage i bɣiɣ ad t-sɛeddiɣ i watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ tiqbayliyin. Ur ilaq ara ad nessusmet ɣef leḥked-agi i d-yellan mgal Iqbayliyen neɣ tiqbayliyin yellan di tmurt. Ur ilaq ara ad nessusem ɣef les lois expressives, spécialement pour réprimer le peuple kabyle, spécifiquement l'article 87 bis, akked la signification, le mouvement, le MAK en tant que mouvement d arebrab, wagi ilaq ad d-nekker s umata mgal-is, axaṭer azekka d les droits-nwen i yellan en jeu, d tanifit-nwen i yellan en jeu, d taqbaylit-nwen i yellan en jeu, d tamurt-nwen i yellan en jeu, d tarwa-nwen i yellan en jeu, d laṣel-nwen i yellan en jeu. D annect-agi i ilaq ad t-nesɛeddi d amessage d ameqqran i ugdud aqbayli, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d ilemẓi, ama d tilemẓit. Tanemmirt-nwen i leqdic-agi ara txedmem, les actions-agi ara txedmem. Heureusement tellam, heureusement llan yemdanen i yeddan yid-wen, heureusement mazal tarwa laṣel n tmurt taqbaylit, mazal ad d-zakanen iberdan, iberdan i ilaq ad ten-ɛnun Yeqbayliyen, iberdan i ilaq ad ten-neḍfer s ugdud aqbayli, i wakken ad naweḍ ar tafat, ad naweḍ s ayen i yettmenni yal yiwen deg-neɣ, d lehna, d talwit, d la liberté, anga ma nella. Donc, Maǧid a gma, tanemmirt-ik i live-agi. Et puis, ma yella amdan-agi i d-tbedreḍ akka tout à l'heure, d netta qui s'en occupe des transports de le 27-agi, ma yella nekkini ata, je suis prêt ad xellṣeɣ cinq places i yemdanen ur nezmir ara ad xellṣen les places-nsen di lkar-agi ay iruḥen si Paris alma d Genève le 27-agi. Ilaq ad yi-d-ikontakti wagi i yeṭṭfen, tusemma l'action-agi, le bus ay iruḥen, neɣ les bus ay iruḥen si Paris ar Genève le 27-agi, i wakken ad ḥeḍren i unejmuɛ, l'action i d-yellan n tikli-agi si la Bretagne ama d Genève, i wakken ad sersen une lettre de revendication spécifiquement pour dénoncer les actions criminelles n tmurt n Lezzayer mgal agdud-nneɣ aqbayli di tmurt n leǧnas yedduklen à Lausanne. Donc, ur ẓriɣ ara anwa wagi qui organise annect-agi-ni, ma yella ay d-yettwali dagini, ay d-iceggeɛ un message tura, nekkini ad xellṣeɣ cinq places n yemdanen, ama wid ur nezmir ara ad xellṣen, ama d wid ur nesɛi ara lekwaɣeḍ neɣ akka nḥafen, bɣan ad ddun, yečča-ten wul-nsen. Nekkini, je suis prêt ad xellṣeɣ cinq places i yemdanen-agi sɣur-i, i wakken ad rzun, ad ilin, ad ḥeḍren s lǧeǧǧa-nsen di Lausanne. Voilà, Majid, acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. U tanemmirt-nwen, tanemmirt akk s kra n win iqeddcen ilmend la libération n les détenus-agi, ilmend, amek ara d-iniɣ, n twaksa n 87 bis-agi i iceggben tamurt-nneɣ, ilmend n temhersa-agi i d-yellan spécifiquement, jamais, leɛmer d-teḍra di l'histoire n tmurt-nneɣ. Tamurt taqbaylit aseggas-agi-ni tettwaḥqer. Tamurt n teqbaylit aseggas-agi-ni d tamurt i yellan sous un colonialisme, amek ara d-iniɣ, acharné sur les citoyens, spécifiquement kabyles. Ttafen-d ssebba mgal, tusma, Zeddan d Racad juste pour couvrir la vie des Algériens, mais la 87 bis akked l'accusation de MAK en tant que mouvement arebrab, c'est spécifiquement pour réprimer Iqbayliyen, i wakken ad asen-qeḍɛen akk ṣṣut di tmurt-nneɣ, i wakken ad qeḍɛen rkulli les tendances politiques. Donc, awal ad iɛeddi i Iqbayliyen, tamsalt-agi n tmurt taqbaylit ur tferru ara, ama ters-d la politique ar ṭṭabla, ama ters-d la démocratie di tmurt, ama ters-d lehna di tmurt, i wakken yal yiwen deg-neɣ ad issexdem asafar i s-yehwan, la politique i s-yehwan, i wakken ad iḥareb ɣef tlellit-is, ɣef la liberté-ines. Tanemmirt a Maǧid. Ma yella umdan-agi, ur ẓriɣ ara, Ḥamid waqila i d-tenniḍ, ma d Ḥamid Grab, sɛiɣ les coordonnées-ines, ma yella d amdan nniḍen, ad yi-d-ikuntakti tura, ad yi-d-iceggeɛ message, ad xellṣeɣ nekk sɣur-i cinq places i wid ur nezmir ara, neɣ wid ur d-nufi ara amek ara ruḥen ar Genève, ar Genève le 27-agi. Tanemmirt-ik a Lmaǧid, atan wawal ɣur-k. Tanemmirt-nwen rkulli. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ d ayen igerrzen, tettakeḍ-d afud d ameqqran. Tanemmirt diɣen i keččini i d-iproposin wakken i wid ur yesɛan ara aql-ak ad txellṣeḍ xemsa imekwan i yellan diɣen aṭas. Ad d-greɣ tiɣri akk i watmaten-nneɣ iqbayliyen tiqbayliyin i yettidirin dagi di tmurt n Fransa, neɣ wid yellan di Belgique, i la Suisse. Ansuf i yal yiwen, xas ur tesɛam ara iṣurdiyen, la aṭas n watmaten-nneɣ i d-yefkan awal ad xellṣen les places n wid ur yesɛan ara. Ur ttsetḥit ara ay atmaten win ur yesɛan ara, neɣ win ur ixeddmen ara, neɣ win yellan ara yesɛa lekwaɣeḍ. Ansuf yis ad iddu ar Genève, ad yelḥu, ad yeqdec, ad ittikki, ulac ugur. Wagini d tiɣri i d-gren watmaten-nneɣ iqbayliyen d imeɣnasen, nnan-d aql-aɣ dagi, ulac ugur. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Lmulud, ad s-nini azul fell-ak a gma-tneɣ Lmulud, ansuf yis-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik, telliḍ gar-aneɣ. Akken yuɣal usawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Mulud. Azul fell-ak a Maǧid, tanemmirt-inek imi d-tuliḍ. Ba, azul fell-awen akk akken tellam, Ḥasan, akk igad yellan i lgest. Ad d-iniɣ diɣenni tanemmirt-nsen i les marcheurs-nneɣ, i yizmawen-nneɣ. Izmawen-nneɣ, d nutni i ɣ-d-ifkan afud akkagi bac netbeɛ-iten deg wasmi i kumasin ar ass-agi-ni, u mazal ten-netbeɛ à cause tlelli, à cause imeḥbas-nneɣ, u mazal ad nili dinna di Genève ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, aql-aɣ j'ai déposé une journée bac ad iliɣ dinna. Donc, nekk aql-i dagini, bon, ad nruḥ nissin yid-neɣ, mais ma yella wi yebɣan ad iddu dagi di Toulouse, ad yi-d-icontacter, nesɛa alma d deux places. Alma, il y a deux places normalement. Donc, win yebɣan ad iddu, ad iddu, il y a pas de souci. Voilà, nekk ad d-iniɣ, ad d-rnuɣ ciṭuḥ akkagi ɣef Nassim, Nassim nḥemmel aṭas, ama d amennay, ama d Maɛad Saɛid, akk merra neṭṭafar-iten deg zik déjà, Nassim, ṭṭafareɣ-t même avant akk ad yexdem les marches-agi-ni. D lɛebd neṭṭafar deg zik, zik, mais timerna d-rnan la marche-agi-ni, atan tewweḍ même ar Canada, donc ça nous fait plaisir. Ça nous fait plaisir, akkagi, bac ad nqerreb taseddart, taseddart, akken imeḥbas-nneɣ ur ttɣiman ara weḥd-sen. Voilà, ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas, tanemmirt a Maǧid. Asawaḍ ɣur-k a Maǧid, saḥit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmulud, tanemmirt akk i wafud-agi i d-tettakeḍ i watmaten-nneɣ, i teɣri-agi d-tegreḍ, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt i keččini d-yefkan deg wakud-ik telliḍ gar-aneɣ. Bɣiɣ kan ad d-greɣ tiɣri ay atmaten imdan, i watmaten-nneɣ i yettɛicin di temnaḍt n Montréal. Nessaram ar azekka ad ilin s waṭas dinna di le rassemblement ara yilin ɣef 11 n wass. Ssarameɣ ad d-fken ciṭuḥ deg wakud-nsen, wakken-nni ad d-fken diɣen lɣiḍ-nsen di lǧiha n Kanada, d wid ara yelḥun diɣen alamma d Ottawa. Nessaram ad ilin aṭas n watmaten-nneɣ ara yizmiren quand même ad d-fken akkagi ciṭuḥ n wayen tezmert-nsen i lmendad n teqbaylit. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Gaya. Azul fell-ak a gma-tneɣ Gaya, ansuf yes-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i keččini yellan gar-aneɣ. Gma-tneɣ Gaya d ameɣnas aqbur i yellan dagini di temnaḍt n l'Île-de-France, neɣ i Paris tamaneɣt. Tanemmirt akk i leqdic-ik, tanemmirt akk i wayen d-tettakeḍ a gma-tneɣ Gaya. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Azul a Maǧid a gma, azul fell-ak, leqdic i txeddmeḍ akka. Azul fell-asen akk s umata i watmaten-nneɣ i iteddun ar Genève. Tanemmirt-nwen tameqqrant ay atmaten. Vous êtes dans l'histoire. Tanemmirt-nwen. Moi, personnellement, j'ai jamais vu ça. En tout cas, Amnay, Nassim, Mohamed, qu'est-ce qu'on, Aïssoulf, moi, enfin, tout le monde se reconnaît. Tanemmirt-nsen s umata. Vraiment, ils font chaud au cœur. Et le 27, ad nili impérativement dinna deg la Suisse à Genève. Ilaq ad neddukel afus deg ufus akken, pour faire une chose formidable pour nos frères et sœurs qui sont détenus deg les prisons tamhersa n Lezzayer. Et akka, ihi, awal-iw ɣer da, yiwen ad d-yali. Azul fell-ak a Ḥasan, a Teddes Brez, et Maliko, et tout ce qui s'ensuit. Tanemmirt-nwen s umata. Aqa awal-iw ɣer da. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Gaya, tanemmirt akk i wayen d-tenniḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt i imeslayen-agi d-ikkan seg wul, i yettruḥun ar wul. Ad yuɣal wawal, ur cfiɣ ara ma d taqbaylit neɣ d Arezqi, yessurfem ay atmaten, tettuɣ tikwal, ur ceffuɣ ara. Smektiwet-iyi-d kan ma d Arezqi neɣ d taqbaylit i d-yusan d imezwura. Ma ulac ugur. Taqbaylit, après d Arezqi. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, imi d-temmektaḍ. Azul fell-am, a weltma-tneɣ taqbaylit, ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ a weltma. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen d-nnan watmaten-nneɣ. Azul a Maǧid, azul i warrac-nni akk ukud telliḍ. Tanemmirt tameqqrant ɣef ujmaɛ-agi i ɣ-d-tjemɛeḍ ɣer live-agi. Ayen ara d-iniɣ tenna-t-id Malika, yenna-t-id Ḥasan, nnan-t-id aṭas n warrac zdat, uqbel-iw. Donc, nekk bɣiɣ kan ad asen-iniɣ i warrac-agi tabaɛeɣ-ten. C'est un honneur. Leur démarche, c'est une lumière d'espoir et de dignité. Axaṭer leḥḥun ɣef lḥeqq, leḥḥun akken ad suɣen, ad ɣ-d-walin leǧnas f lbaṭel i yettɛeddayen ɣef tmurt. Di tmurt-nneɣ, di tmurt n lejdud-nneɣ, yettɛedday lbaṭel aberkan. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, ce sont des, c'est-à-dire, c'est un chemin ad ten-yawin ar ṣṣeḥ, ad ten-yawin ar lḥeqq, ad ten-yawin ar uzerf, ar izerfan n wigad ur nezmir ara ad suɣen axaṭer ttwaxenqen. Comme on dit, pour les gens qui n'ont pas de voix. Voilà, pour ceux qui n'ont pas de voix. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tikli-agi, ula d nekkini ad dduɣ ar Genève, ad iliɣ di Genève. Xas akkagi ur zgiɣ ara akkagi deg sriden, mais tabaɛeɣ aṭas, tabaɛeɣ aṭas. Et akkagi, pour moi, c'est une fierté. Arrac-agi ad qqimen di les annales, ad qqimen, ad d-ggrin, ad heddren fell-asen lɣaci, medden, ad d-ggrin di teqsiṭ n wayagi akk i iɛeddan fell-aneɣ. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, sɛan llzem, sɛan lkuraǧ, ur yeshil ara ad tawḍeḍ alamma d dinna. Nekkni, lḥaṣun, c'est notre fierté. Nekkini ferḥeɣ mliḥ mi ara sen-sleɣ. Am akken ferḥeɣ s waṭas n Leqbayel, ttarran-iyi-d lkuraj ma waliɣ la d-heddren akk akkagi. Axaṭer tikwal ccɣel ad s-tiniḍ, akken i d-yenna Ḥasan zgellin, ur ẓran ara neɣ ur slin ara. Alors que nekkni segmi ad nekker ɣef wayagi i nhedder, ma nettaf, par exemple, acḥal i yellan les émigrés i yeččuren dagi di Paris, zemren ad xedmen ciṭuḥ n ttawil akken xerṣum ad ɣ-d-walin di Genève. Nruḥ déjà nexdem une première marche di Genève. Mais ilaq ad ruḥen, mačči ad ttmuqqulen.